Туораах таһаатынын быдан ыннараа өттүгэр ааспыт аймалҕаннаа кимим атааннаа алдьатыылаа кэмигэр адьас анараа дьылым анаарыйар таһаатыгар үс саха үөскүү илигинэ, түөрт саха төрүү илигинэ, биэс саха бииһии илигинэ, алта саха аймахтаһа илигинэ, сэттэ саха ситимнэһэ илигинэ, аҕыс саха айхаллаһа илигинэ, тоҕус саха уруйдаһа илигинэ, уон саха төбүрүөннүү илигинэ үктүөлээтэр өҕүллүбэт үтүө санаалаа баттыалаатар маталдьыйбат баараҕай таһаала улуу алаас олоҕурбут эбит. Маннык бэйэлээх аан ийэ дойдубар улай киинигэр кэтэйэр саалыгар чомтойонуурга киирэн эрэ тураммын аламай күнүм уотугар чарапчыланан одуулаан көрбүтүм устата туората көстүбэт уҥуора маҥаара биллибэт эрибии тииһин курдук кыламнаан көстөр улуу алаас олоҕурбут эбитэ үһү. No. No. Маннык бэйэлээх аан ийэ дойдуга хайа бэйэлээх дьоннорум ыал буоланнар ыыр үктээннэр олороллору битий диэн өйдөөн-дьүүллээн көрбүтүм. Күндэлэ баай тойон оҕонньоро диэн, Күндүйээнэ баай хотун эмээхсин диэн үйэлээх саастарыгар уйгулаах олоҕу олорбуттар эбитэ үһү. Но дьэр ити курдук норуот тылынан уус-уран айымньы муҥутуур чыпчаала олоҥхонон биһиги бүгүҥҥү биэриибитин түмүктээрибит дьэ ыалдьыттарбытын көрсөбүт. Ол курдук, эһиги Арктикатааҕы култуура уонна искусство судаарыстыбаннай институтун устудьуона Михаил Шамаевы иһиттигит. Махтал. Салгыы Арктикатааҕы култуура уонна искусство судаарыстыбаннай институтун норуот уус-уран култууратын кафедратын сэбиэдиссэйэ культурология билимин хандьыдаата Зоя Андреевна Стрекаловская. Үтүө күннэн. Үтүө күннэ. Сөп, дьэр уоннуттан олоҥхонон биһиги бүгүҥҥү кэпсэтиибитин саҕалаатыбыт. Бу аҕайах хонуктааҕыта Бүлүү бөлөх улуустарынан бу десант айан сырыы буолла дии. Дьэ хайдах аастаный, төһө элбэх ыччат кытынна бу Михаил курдук? Тоҕус олоҥхону толорооччу уонна икки медиакиин национальнай библиотека медиакиинин специалистара буоламмыт биһиги Бүлүү бөлөх оройуоннарыгар Үөһээ Бүлүүгэ, Бүлүүгэ, Һунтаарга, Ньурбаҕа сылдьан кэллибит нэдиэлэ кэриҥэ. Бу манна бу проект Олоҥхо ассоциациятын проега буолар. Министерство культуры, Олоҥхо театра, Арктикатааҕы культура уонна искусство института, Национальная библиотека көҕүлээһиннэринэн бу бастакы проект буолла. Манна бу биһиги сүрүн сыала-соруга диэн билиҥҥи кэмҥэ истээччи култууратын хайдах айыннарыахпытын сөбүй? Билиҥҥи кэмҥэ хайдах олох тэтиминэн олоҥхону интэриэһиргэ тиэхпитин сөбүй, дьону-сэргэни тардыахпытын сөбүй диэн ис хоһоонноох бу проект ыытылынна. Биһиги улуустарбыт олус биһигитини сылаастык көрүстүлэр, элбэх бэйэбит билиибититтэн бэристибит биһиги кинилэргэ уонна ону таһынан форсайт сессия диэни ыыттыбыт. Ол эбэтэр биһиэхэ проекттары толкуйдаатылар, араас идеялар киирдилэр. Ити курдук олус үчүгэйдик сылдьан кэллибит. Бу десант кыттыылаахтарын этэр эбит буоллахха, тоҕус олоҥхону толорооччу бары Арктикатааҕы култуура уонна искусство институтун устудьуоннара уонна выпускниктара буолаллар. Ханнык улуустарга, ханнык нэһилиэктэргэ сырыттыгыты? Улуус кииннэригэр сырыттыбыт биһиги. Ол курдук Бүлүүгэ бу эр киһини хайдах олоҥхоҕо истии култууратыгар чугаһатыахпытын сөбүй диэн идея киирдэ. Үөһээ Бүлүүгэ биһиги онно улахан кэмпириэнсийэҕэ сырыттыбыт, бэйэбит эмиэ секция ыытан кэллибит. Оскуола оҕолоро мобильнай приложениены оҥорон бэлэмнээбиттэр. Ол ону биһиги ырыттыбыт, өссө хайдах хайдарыгар баҕардыбыт. Ол кэнниттэн биһиги Һунтаар улууһугар сырыттыбыт. Бу Хибиэрэп дойдутугар Олоҥхо дойдута буоларын биһиги илэ харахпытынан көрдүбүт, биһиги кинилэртэн эмиэ опыт ыллыбыт. Ону ааһан биһиги Ньурбаҕа эмиэ бэрт олус истиҥ эмиэ көрсүһүүлэр буолан аастылар. Сөп, Михаил оттон хаһааҥҥыттан эн олоҥхолуугунуй, туойаҕыный, оһуохайдыырыҥ даҕаны буолуо, дьэ бэйэҥ тускунан кэпсээ. Бэйэм туспунан кэпсиир буоллахпына, Бүлүү улууһуттан сылдьабын. Олоҥхолообутум кыра сааспыттан, биэс сааспыттан буолар. Ол курдук олоҥхоҕо угуйбут киһин буолар эбэм Григорьева Маргарита Егоровна. Кыра эрдэхпиттэн үрүмэччи ансаамбылга сылдьыбытым. Кыра эрдэхпиттэн олоҥхолуубун, оһуохайдыыбын, туойабын. Онно бу бэйэбин хайыннараары Арктикатааҕы культура искусство институтугар үөрэнэ киирбитим. Оттон маннык сырыыга хаҥаһарыттын дии сааҥҥа? Аха, маннык туохха хаҥаһарыттым. Онно бу эдэр киһи быһыытынан иҥин маннык опыт буолар. Үчүгэй баатыгы айаннаан хайаан кэллибит. Бу аҥардас эһиги бэйэҕитэр олоҥхолоотугут дуу эбэтэр кинилэр бу утары эмиэ сылдьыбыт сиргит дьону сэргэтэн олоҥхолоон опыт атастаһыыта курдук эмиэ баар санаа атастаһыыта. Оннук биһигини кытта Намтан, Амматтан, Уус Алдантан сылдьыстылар. Бу эдэр олоҥхону толорооччулар. Ону таһынан биһиги 12 олоҥхону толорооччу, Бүлүү бөлөхтөрүн олоҥхону толорооччулары бу Национальнай библиотека киинин специалистара уһуллулар. Бу олоҥхо саҥа олоҥхо сайтытыгар тахсыаҕа, хараллыаҕа диэммит биһиги эрэнэбит. Оччотугар фондаҕа харалынна Фондаҕа диэ. хараллар. Аха. Сөп, дьоттон бу айан сырыы биллэн турар олоҥхо ыһыаҕын көрсө диэн Оннук. темалаах буолар буоллаа дии. Төһө элбэх буолан кытынныгытый, оннуттан халгы туох былааннаах дьаат. Аха. Халгы биһиги илин эҥэр улуустарыгар тахсыахпытын баҕарабыт. Холобур, эһиилги сылга проекка киирэммит. Онтон элбэх киһи ырытта, дьон-сэргэ кэлэннэр биһигитини иһиттилэр, өйөөтүлэр диэн этиэххэ наада. Ото бу билиҥҥи кэмҥэ, билиҥҥи үйэҕэ дии бу олоҥхону истии диэн ити эйгэни кэҥэтии диэн олох сүрүн вопрос кыһалҕа вопрос тыҥаан турар вопрос буолар буоллаа дии. Ону истээччи дьон хайдах ылынарый уонна бу эйгэни хайдах аһыы кэҥэтэҕит ол онно тугу үлэлиигит? Бу истээччи эйгэтигэр биһиги биллиилээх чинчийээччилэрбит Галина Семеновна Попова Ханаайа методикатын биһиги кэпсии сатаатыбыт. Ону ааһан Екатерина Назаровна Романова эмиэ билиилэриттэн эттибит. Этикет слушания, например, олонхо диэн этикеттарын, бу методтарын баһылаабыт киһи, холобур, олоҥхону билиҥҥи кэмҥэ киһи истиэн сөп диэн. Онтон билигин биллэрин курдук олоҥхо олус уустук, били эргэрбит тыллар бааллар диэн истээччи аҕыйах буолуон сөп. Биһиги онно эмиэ бэлиэтии көрөбүт. Ол эрэн ити ньымалары туттуннахха, ити методтары тутуннахха, истээччибит өссө кэҥиэ, элбиэ диэммит эрэнэбит уонна ол туһугар үлэлии сылдьар дьоннор буолабыт. Ото бу ыччат дьон төһө уопсайынан олоҥхону сэҥээрэри, олоҥхону этээччи дьон дии. Билигин ыллын даҕаны холобура улаатама эн этэҕин дии олох кыра ааспыттан оскуола эрдэхтэн диигин дии. Онтон билигин бу улахан ыччат киһи устудьуон да буоллун ылла даҕаны олоҥхолуон сөп дуо? Бу олоҥхо олоҥхо диэн улахан ыарахан буолар. Ол курдук буллаҕына мен кыра эрдэхпиттэн постепенно кэллэҕим дии. Олоҥхолуурга хайдах толоруллары матыыба ырыата. Антон ыччат киһи хайыырыгар баҕалаах буллаххына киһи олоҥхолуон сөп. Ол курдук биһиги институппутугар бу олоҥхону үөрэтэр анаан дисциплина бар. Онно устудьуон оҕолору, холобур, кыра эрдэхтэриттэн олоҥхолооботох даҕаны устудьуоннары биһиги олоҥхоҕо уһуйабыт, онно үөрэтэбит. Сөп. Оччотугар билиҥҥи кэмҥэ били олоҥхоҕо хайдары маннык дьон-сэргэ кыттыһыан дии санаатын уурар, хайдары сэргиир, сэҥээрэр кэмэ кэллэ диэн. Оннуттан Оннуттан эһиги сүрүн кыһамньыгытын, үлэҕитин хамнаскытын уураһа дьарбалаххыт дии. Кэлэн ыалдьыттаабыкытыгар махтанабыт. Оннуттан өссө даҕаны айымньылаах үлэни, хамнаһы баҕарабын. Эп, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, манан биһиги сарсыардааҥы саҥа күн биэриибитин түмүктүүбүт. Күн устата саха телевидениетын тэҥҥэ көрүҥ 12 час 15 минут.